Bandla lenzisa okwebandla lakuthi liyithatha phi nale nto? Ngoku ndiyibhaqile ke ntombi okokuba nawe ufinalthithwe phi. Malibonke igama leNkosi. Man nijika kakuhle nonke apha. Kodwa akho mntu ujika njengomabhishophi ebesuku okuthetha. Hayi elaa xhegwazana eliyana hayi hayi hayi. Hayi hayi elaa xhegwazana. Malibonke igama leNkosi. Ndilijonge xa lijika ndaqumba tyhini ingaba umabhishophi ngexesha lakhe xa esenza ngolu hlobo wayenjani ngelakhe ixesha? Malibonke igama leNkosi. Ze singangxola ndizi. Ndiva ngendlebe enye. Yabona Bishop, hayi aba baseKapa hayi bayayenza le nto kodwa hayi hayi ndithe ndawujonga phana umabhisho ndaqonda uba tyhini malibonke igama lenkosi. Andazi noba niyandiva na, ayisikusho uba niyandiva. Ndaqonda uba tyhini, haleluya. Uyazi yandenza laa nto uba bhisho uba ndirhalela uchallenge untombi nonkosikazi wakhe. Ndithi ntombi, umabhishophu undahlulile, yiza nenkosikazi yakho ndize neyam. Ke senze le nto kaThixo, iyagoduka. Haleluya. Uthe ba ubhishophu ndinibulise. Andazi sihle ntombi, suzimela manje, ukuziza. Oh, haleluya. Moya oyingcwele. Bendirhalela ke loo nto kokuba umabhishophu akasibukele zizi mna nawe nenkosikazi yakho neyam. Uthi ubhishophu ngemvume kabhishophu. Uthi masiyenze le nto bhishophu. Malibonke igama lenkosi. Emva kokwenza ndibulise. Emva kokwenza ndibulise. Ayiko kanti.